Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, sanqtiq tif-awr nuima cawv-ir-euq garkawv mae. Sanqtiq tif-eu aqjeq-a. Sanqtiq tif-eu aqjox-aer ghae la. Tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, sanqtiq maqtiq haw-euq laer-aq, tiq ghaq-iq maqjawr paq tawr la. Nawr aqjeq-anr aqsurghaq-anr tiq haw le. Sanqtiq tif-eu-aq, tiqjeq nav-anr, tiq ghaq nav-anr, tiqjeq tiqnav-anr janr-euq baqdanae, nuima cawv-ir-awr ghaq ba-ir-eu gar aermawf-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq yawnyir tiq ghaq-anr bimr laeq-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, khoerghaq-euq kawqlanr-anr lolaeq laeqma paftawf-awr, iqmalavshav yawnaf-anr bafpuq-eu ghaq muiqdzaeq mae. Mirtsaq heusiq tsawrhaqzaq deuq-anr bimr laeq lar-eu mirnae, ghawqshar shaq-aer yaghae saef taef-a. Teumirnae, aqcawq-anr bimr laeq bimr ca lar-eu jeq javlar-eu yawduq baw mae. Aerkhawf, aqcawq-anr bimr laeq bimr ca-eu ghaq ghawqshar shaq-aer yaghae saef le taef-a. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Aqcawq iqbax mrni murjur jur-eu jeq keuvle-eu yawduq baw mae. Aerkhawf, aqcawq iqbax mrni janr-eu ghaq yanoeq shaq duidui taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr coeq-eu civ-eu jeq maqmr ni daef-awr, yawqhar yawqha mr-eu jeq lafkhoer tsawrhaq yawqghaq navluf nuikhanr shir-awr mrnya ni, yawqha-euq gharduq muiq-eu jeq-anr taef-aer maqsharnoeq-aer, aqcawq gharduq muiq-eu jeq-anr sharnoeq-awr mr laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqtif aqjeq mirnae tifnya ta. Tiqjeq-aq, maeqlar baqdanae mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, iqbax maqpyaeq-eu nuima anr-eu mirnae mae. Smr jeq tiqjeq-aq, arcuiv-iq maq lavciv nya-eu mirnae mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-euq nuima-anr maqnoeq mawrnya-eu mirnae mae. Ngaq jeq tiqjeq, yawqha ghaq tsaq ma laer taef-aer noeq-eu mirnae mae. Kof jeq tiqjeq, nuima baw-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae sanqtif tifnya-eu mae. Maeqlar baqdanae aqdui ghawqmya jeq mrbanq-awr sanqtif tifnya-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, aqdui dawqtawvluf tiqkhaeq maqtaq ni mrlaeq-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq na ngaeqlaeq tmrlaeq-eu maqbaw nar, byan-eu lof-eu tsawrhaq pyeuf-awr, yawqha-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf-anr yawmuiq paq-aer ghaqler-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq-iq maeqlar-anr maq lav yan nya-a. Maeqlar-aq, maqnyaef ghaq nya-eu yawhaiq jeq pyeuf-awr, dof tiqbyan ni anr-eu mae. Aqda pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr maeqlar nae aqdui jaceuq-eu lof-aer, Miqyaer-euq arghaer-anr durni baetaq-euq tsawrhaqzaq deuq-anr khawf, aqdui-aq, maeqlar nae yaqkhaer yaq-eu mae. Guiqlanq-anr jaceuq-eu dawq maqaer, yaqkhaer yaq-eu dawq maqaer, khaqmae maeqboeq-anr nae taef-aer dovle-euq mae. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, khoerlof-aer bighae-eu maqtsaq-a. Ircuf irbyoe tiqbyoeq-anr nae taef-aer, ircuf yawkuir khawr-eu ircuf yawkhaq maqdov lar nya-a. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, siqguq arbawr-anr saqloq arsiq maqsiq le nya-a. Aqgaf bawvduv-anr siqguq arsiq maqsiq le nya-a. Saqdeuq kuir-eu ircuf dov-eu cuq-anr ircuf yawkuir maqdov lar nya-a. Teugar durni, aqdui-euq maeqlar nae yaqkhaer yaq-eu jeq khawr-eu jaceuq-eu jeq nyiq jeq luf tiqkawv lof-aer khaqmae maeqboeq-anr nae maqya bidov lar-a laer aer-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, daefkawv shirkawv-aq, maeqlar khoertav jav-awr, yawqha-euq dawq nae yawqha-anr yarkhaq dar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 10-anr hawsher, yawdaef daef-eu jeq-anr mawf-awr, nanmuiq nansar pov-eu tsawrhaq, yawqha-euq maeqlar dawqdoer maqya ngaeq-aer, maeqluf jaqmyawf maqya myawf-a. Yawhaiq jeq mr-eu noeq-eu ngaeq-eu jeq byaerdzae-awr, yawmuiq jeq yamr davlef mae. Aqcawq-anr tsaqler dzoerlerni nuima keuv-awr nae yalaejae mae. Aqjeq mirnae aernar, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer khawpir naeq-awr, shardawq narhaq geufnaeq-eu mae. Aerkhawf, yawhaiq mr-eu deuq-anr aqyawf myavkhaw maqcawq nanr-a. Nawmaf yawmuiq jeq mr gar laejae nar, nawmaf-anr lavcoeq lavciv lar-eu sanqtif tiflar-eu aqsurghaq parjawr-eu. Nawmaf yawmuiq jeq mr-eu baqdanae, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu khawf, khaqmae maeqboeq nae yaqkhaer taq yaq. Nawmaf guiqlanq arnavni huiq-eu nga. Nawmaf-anr khaeqlar khavlar-eu deuq-anr taqguv, taqnoeq shaq. Nuima lafkhoer Kali-anr yawzeu baw-awr, aqyawf-anr sanqpaq lof-aer taqhuiq taqmanr-awq. Nawmaf-euq lafkhoer anr-eu noeqtmq taq-euq garkawv, kharnar khaqlar-eu tsawrhaq-anr yawmuiq paq-aer jamaeq naeq nyani, aqmyanluf laeqhmq taq-awq. Teulof-aer janrmaeq naeq ngae, nuima nanqyuni taq-awr, yawzeu baw-eu lafkhoer janrmaeq naeq-awq. Aqcawq yaeqbawq saerlu-aer aerlar gar yadaq ngae, nawmaf Kali lafkhoer yawmuiq jeq mrluf gar jadoer-eu tsawrhaq deuq, yawqha-euq dawq-anr yawqha yasaf dawr-ir ni, aqdui-euq siqnya-eu nuima shawrjaev ni taq-awq. Nawmaf khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu jeq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuflaw nar, maqmuiq-eu jeq mr-awr yadaq-eu navmaqtser, yawmuiq jeq mr-awr yadaq-euq-aq tsaqdzaeq mae. Aqdui yadaq-eu jeq lafkhoer, sanqtif tiq khar tiqjeq taqbi ya. Aqdui yadaq-eu jeq lafkhoer nae, aqdui aqcawq-anr Kali lafkhoer sheuqkhof laf nyani yalaejae mae. Aqdui tsawrhaqzaq iqbax lafkhoer sanqtif tif-awr coq-ir-euq tsawrhaq-euq gharduq, Kali tiqpov taef-aer kamq shirdan naeqlaf-eu mae. Aqyawf kamq shir-euq aqdui iqbax yaq pyeuf-eu tsawrhaqzaq-anr Miqyaer jawrpaw sheuqkhof-eu gharduq, aqyawf iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu khawf, kamq shir naeqlaf-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav yazir gmq-eu gharduq tiqpov taef-aer kamq shir-euq mae. Shiqshaq jir paw aer lef nar, aqyawf-anr saef-euq mae. Aerkhawf, saflar paw Miqyaer nae aqyawf-anr bi ghofdaef lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqtif tif-eu nyiq jeq tiqjeq, iqbax maqpyaeq-eu nuima anr-eu mirnae, ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr-a. Teumirnae, tiq ghaq tirghaq-euq iqbax pyaeq-awr, tiq ghaq tirghaq yawkaq ghawqshaq gaq-eu nuima yaqanr mae. Miqyaer Kali-anr ghoe-awr aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-eu lof-aer, aqdui khawf tiq ghaq tirghaq-euq iqbax pyaeq-awq. Aqdui tiq ghaq tirghaq-anr iqbax taq-eu jeq jav nar, nawmaf gawqyawf yawf-awr guiqlanq kharshar ngae, iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqdui khoerlof-aer janr nar, mq khoertav jawr-eu aqdui-euq Aqda Miqyaer aqdui nae mrbanq lavbanq-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf taef-a. Maqtaeq yawhuiq 18, yawnyir 21 khawr-eu 22, yawhuiq 18, yawnyir 21 khawr-eu 22 lafkhoer hawsher. Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur-anr narhaq-eu, Sanqpaq-or, ngaq-euq maernmr tiq ghaq ngaq-anr tiqpov sar-iq tiqpov mrlaeq laf nar, ngar aqyawf-anr iqbax armyav pov keuvni yapyaeqnaeq ta. Siq pov keuvni lor laer narhaq ngae, Yeqsur aernaeq-eu, Siq pov keuvni taef-aer maqngeur-a. 70 pov siq dmr keuvni mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqtif tif-eu smr jeq tiqjeq, arcuiv-iq maq lavciv nya-eu mirnae, noeqshaq noeqyanq-eu jeq keuvle ngae, tiqpov taef-aer cawv-ir-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq tiqpav na deuq-aq, sanqtif tif-eu Miqyaer dawqkawq yagaq ngae, tiqkhaeq taef-aer laqkhaq caer-awr, noeqshaq noeqyanq-eu jeq, shaq-eu yanq-eu jeq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yatanq puq ngae, tiqpov taef-aer coq-ir-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, cirka maqnaq-ir-eu mirnae mae. Oeq jeq tiqjeq, aqcawq-euq nuima maqnoeq mawrnya-eu mirnae, ghoer-eu gaq-eu jeq maqanr-eu mirnae, yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq anr-eu tsawrhaq, aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqghae-a. Yawqha-euq nuikhanr khawf maqpov-a. Nuima paerlar-eu khawf maqkawr-a. Ghoer-eu gaq-eu jeq anr nar, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr khawf laqkhaq maqcaer-a. Yawtsaq yawdawr jeq-anr laqkhaq caer-eu mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq anr-eu tsawrhaq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr daq coer-eu mae. Dawqtawvluf-anr jan coer-eu mae. Dawqtawvluf-anr noeqtmq coer, dawqtawvluf-anr or coer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav yarzir gmq-eu mae. Sanqtiq tif-eu ngaq jeq tiqjeq, yawqha tsaq ma laer taef-aer noeq-eu mae. Aqcawq-euq maeqshi maqhaw ni, yawqha-euq maeqshi taef-aer haw-eu mae. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 4, yawhuiq 10 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, ciqcurni jawr-eu-aq, iqbax yawhuiq-anr nae bibuq-ir nya-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq-iq yawqha gharduq muiq-eu jeq-anr taef-aer maqpov ni, aqcawq-euq gharduq muiq-eu jeq-anr pov-eu tsaq mae. Sanqtiq tif-eu kof jeq tiqjeq, nuima baw-eu mirnae mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr maqya byaerdzaeni yanr-awq. Khaqdui dui-eu bawduv maerlar-awr, aqyawf-euq dof khoer nae aqcawq-anr lavbanq lavmuiq-eu lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq-iq taqbi pyeuf. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqtiq tif-eu mirnae aqjeq jeq pyeuflar nya-eu nga. Nuima cawv-ir-awr, nuima nar-awr, nuima baw-ir-eu mae. Nuima maqsar ni byae-awr cae-eu jeq dov-eu mae. Tiq ghaq tirghaq-anr maqghov shaw nya, paqma maqtaq, nuijan maqanr ni pyeuf-ir-eu mae. Teumirnae, yawqha-euq yawlaeq-anr maqmawr nya-aer, aqcawq-euq yawlaeq-anr taef-aer khawmawr-awr khawdov nya-eu mae. Yawqha-euq lawbaer narkhan baf yaf-awr, aqcawq-euq lawbaer-anr toeqcae-eu mae. Aqcawq-anr iqbax taq-euq mae. Jabu jadoer-awr dawqdoer ngaeqngaeq-aer daeqkhoeq-eu mae. Ghawqshaq maqgaq-aer yarkhaq yawkhav-aer da-eu mae. Nuima ghanr-ir-awr aqcawq-anr khawf, Miqyaer-anr khawf, yawqhar yawqha-anr khawf, nuima maqpar muiq nya-a. Yawqha-euq nuima lafkhoer iqbax anr mir-a, maqtsaq-eu jeq anr mir-a laer noeq gar nae maqnoeq pov maqnoeq par, iqbax maqaer dov, iqbax maqpyaeq dov-a. Teumirnae, yawqha-euq nuinoeq nuima mawrdo-anr khawf coeqlar-euq mae. Yawsanr Miqyaer-euq arsiq maqsiq le nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqtiq tif-eu heu maqbi dovlarni aqdui aqjox-aer yajanr nmr. Tiq, tiqjeq-aq, Miqyaer uvlanr-eu uqmov jawr-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq-euq maeqshi maqmr laeq ni jawr-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq iqbax taqhar maqbi yani yanr-awq. Oeq jeq tiqjeq-aq, ardanq bae ngae nae yawmuiq jeq bae-eu lof-aer, yawmuiq jeq arsaq yawmuiq-aer saqnya ni daef-awq laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Tiq, tiqjeq, Lormav yawhuiq 14 yawnyir 13, yawhuiq 14 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, aqdui tiq ghaq tirghaq iqbax pov-eu jeq-anr byaerdzae kar-eu. Yawqha-euq cawq Kalizaq deuq sanqtiq tif-awr, iqbax lafkhoer bicoq anr-ir-eu gharduq tiqjeq maqmr laer aqdui noeqcaev-eu tsaq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Ghaqkhaer yawhuiq 24 yawnyir 16, yawhuiq 24 yawnyir 16 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Miqyaer maeqshi maqaer, tsawrhaq-euq maeqshi maqaer, ngaq-euq nuima aqmyanluf shawrjaev ni javni laejae luf ma laer aer-eu mae. Teumirnae, aqdui khawf Miqyaer khawr-eu tsawrhaq-euq maeqshi khawf maqmr laeq ni jawr laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, 2 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawnyir 3, yawhuiq 6 yawnyir 3 lafkhoer khawf hawsher. Pawrluv aer-eu, Ngamaf Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer, aqcawq iqbax taqhar maqbi ya-eu gharduq, aqcawq sanqtiq tifni garma-anr lavcoeq-eu jeq ngamaf maqjanr. Aerkhawf, kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf lafkhoer ngamaf Miqyaer-euq zaqkhav pyeuf-eu garkawv aqcawq-anr mawrler siqler ni, shaq-eu yanq-eu jeq, noeqdui noeqduir-eu jeq, nuima shaqyanq naf-eu jeq, heudeuq-anr or or-aer daqdui dui luf ma laer aer-eu mae. Teumirnae aqdui khawf, aqcawq iqbax taqhar maqbi yani yanr-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, Pirlirpiv yawhuiq 1 yawnyir 10 khawr-eu 11, yawhuiq 1 yawnyir 10 khawr-eu 11 lafkhoer hawsher, dawqtawvluf-eu lafkhoer muiqdzaeq-eu jeq-anr aqdui tsergeuf nyalarni sharluf-eu ma. Khoermirnae, Kali yaf Kali-eu arnan-anr aqdui-euq lafkhoer maqmuiq-eu jeq maqpar anr-aer, iqbax taqhar maqya ni pyeuflar taef-a. Aqcawq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr taqhuiq-awr, Miqyaer-anr jaceuq lar gar keuvni, Yeqsur Kali taef-aer janrnaeq nya-eu marmar ni muiq-eu jeq khoer-aq, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer byanlar taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sanqtiq tiq-eu jeq dovlar taq-euq gar aqdui aqjox-aer ya lavsav nmr. Dawqdaq yawhuiq 18 yawnyir 19, yawhuiq 18 yawnyir 19 lafkhoer aer-eu, Maernmr yawkaq ngaeqghae-eu jeq-aq, meuq meuqlanr lof-aer zifdan ni ghae-awr, maernmr yawkaq caedzaq-eu jeq-aq, mirkaq tawpav gar dur-eu mae laer aer-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, sanqtiq tif-eu dovlar-eu heu aqjeq-anr tif-awr dovlar-eu nga laer haw-awr ya lavsav-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Nawq-euq maernmr nawq-anr mrlaeq laf nar, nawr aqyawf jawrgar ir-awr, aqyawf-euq yawlaeq toeqmaeq naeq-awq. Nawr khoerlof-aer janr ngae, yawqha maernmr yawkaq taef-aer ciqcurni janr. Aqyawf nawq-euq aerdawq-anr narhaq naeqlaf nar, nawr nawq-euq maernmr-anr parya khof-eu gar dur-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, yawqha nyiq ghaq yawkaq jacawq-awq. Nawnyaf taef-aer jawr ngae, aqyawf nae mrlaeq laf-eu gar toeqmaeq naeq-awq. Smr jeq tiqjeq, yakhof ni noeqtmq-awr ngaeqcawq-awq. Aqyawf nawq-euq dawq-anr narhaq nar, nawr nawq-euq aqyuif aqnyir-anr yakhof-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, tsaqler joerler ni maeqhu mr-awq. Nawr lawrduq khoertav tiqjeqpaq lawr-eu laer ghae ngae, nawq-euq maernmr nawq-anr nuima maqsar-eu garkawv tiqjeq nav jav gar noeqdov lar nar, lawr-eu saer-eu jeq-anr lawrduq maeqshi bijav yaf-awr ghof-ir-awr, nawr nawq-euq maernmr naeq-aer janrtsaq geuf ghaq mirtsa par ghoflar-awr, lawr-eu saer-eu jeq mr-awq. Ngaq jeq tiqjeq, sanqtiq tif-eu jeq maqbi dovlar ni yanr-awq. Jarlif lafkhoer aer-eu, Ngaq nae kharmr-euq lof-aer mr-awq. Ngar kharmr-eu jeq lafkhoer aqcawq yawqghaq navluf mawr ngae, yawqghaq navluf nuikhanr shirni mr-eu ma. Aqcawq kakhof-eu jeq yani, ngar ngaq-euq gharduq muiq-eu jeq-anr taef-aer maqsharnoeq ni, aqcawq-euq gharduq muiq-eu jeq-anr sharnoeq-awr mr-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf aqcawq-euq gharduq sharnoeq-awr yamr mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma. kakhof jeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq shiqbuir lawrma. Arsaq yarsaq irjir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Miqcar